Gaeloideachas, seo léiriú beag ar an méid is féidir dhéanamh leis an scéalaí faoi láthair, rinne mé físeán ar bheith am hábháilt. So dé me tá spáinna me go tappa gachard agus má bhín ceisna géan duine siúr is féidir le leabhartlam in níag seo. So dé me sinúisteach le me anim úsáideora agus má feasacail, dé me scéal a chuma, gur me tead léigandó, beidir go dúrthach má bhúntóir tead léigandom nó roin me rud hain. So scríb me an tedal rana me an canúnt agus cruthóid me an scéal. Nis, siú ceanna tá olbhathe gom le gurb hain go me éis seo scríb dulgatí an rank an saoire seo chuin mar hapla. Sin mar scéal. Agus feici sib go bara húsa teo go mór agus glóradí agsúlas féidir dhéanamh leis. So tus na me leis na multigramadaí. So tá an gramador nascathe lei seo, agus cí sibh níos gúil sé puc amach botún, ní hé go bhain sé gachard nechar ach táir an a bhathatá an. So chuig focail le naithniid an CHU a IGH bhí geiste gom, sné go dtíorcha bhí geiste gom, an raibh MI fada i geiste go bhí, is film dul tappa go leor tríd na ceartúchain seo IGH níor an litrú sin na gceart gom, Rus cumáin an a fada a dhéana bhí geiste go sé ag an deire seachtainna DEIRE ceart go leor ach tá deire IADH níos coitianta deir se lom, so ceartta me é sin. Dul go dtí an Pictureland, sé bhuairí an Pictureland. Agus bhhailm dul go dtí an DTI fada a bhíorint na go sé go ddíireach. So cín sibh cabhainn sé go mór rudí beagach lena sús. Is féile na multigramadaí sin is a bhuatha spáinna me daobh go folklór an, so de meach focail muna mé abla smuoine bhar chuna saoir rá beidir détain, so tá sé thairnt as tanglan.caí. Mar meisteachan sinné agus deir sé lom saoire, so SAMHRIDH go meisteachan sinné. Go bra, cruachna leis a folklórnis. Chéidir deile spáin médaobh ná seáil ó chluas. So tá sé seo go chuntach leis an nasca sin dhéanamh an tamar fad idir na litrach agus na fóimine. So rana mé ceantas na gohanna, duna mé cean seo mar hapla. Agus is féile méisteach le mar scéal Albert nuair an rud ar fad le chéile, éist siar. Chua me chuig cóisiid iní. Chua me go Rus cumáin ag an deire seachtainna. Tá me gul go dtí an fictiúr le na mórach. Ba bhhail am gul go dtí an rank an saoire seo chugainn. Anna bha. So déireann sé amach go dtíorach an rud tá scríofa agat. So má bhíon botún bheag ar stigann sin cluisiú túiad agus bailach anna bheile prof éisteachta dhéanamh ar de scéal. Agus chumáile sin an nasca sin ismád beo an tamar fad. An tean go bheo fan go bheic menis an rud eile bhí me géirí thuispáint daobh an rud is déine atá chu goin leis ná an aithn chainte. So má bhuachaim an seáil ó chluas agus má héim go dechtú, agus buna mé tríal is aber a bhain, chuig mé chuig cóisiir iné. So lígur thaim nach raibh sé sin scríof go manechar agus go mé ddíirech chun an scéal seo chuma ó bhéal. Chuig mé go Rus cumáin ag deir seachtainna. Tá mé dul go dtí an fictiúr le na mórach. Ba bhhailm dul go dtí an rank an saoire se chuin. Míid cúsa airag lei seo. Anna bha, tá beagáin ag gur thóireachta le déanamh ceart go leor, ó cíocht lá sad a chuiristeach agus cúpla rud mar sin, détain an seáilí gramadí a chuirsúil fechan den léman éon rud amach, fuair sé chud is mód an rudaí focail an ainit, so tá sé géir go gur an F mór le go dtí an rank, agus tá rud ag an ceir le cumáin agus cím chumá an gurán céanna taige go Rus cumáin, agus détain den sin sí mór agus lámstad a chuir go deire agus cúpla rud mar sin dhéanamh. So tá spáinn sé gur féidir dul pí mad an slí leis an aithn chainte. Aiseolalas an sin déach ní le aiseolalas tu go faoin scéil se go fóil ach sin má bhíon tú ceigealte le cúntas an bhúntóra is féidir le voice note nús féidir le pí scríá gáil an sin deit. Is féidir le teftaí an bhart hain chomá agus an rud déirnach ba bhheilm thuispáint daobh ná gur féidir is seir fad a hábhaile de riomhann sin mar hampla in Word doc íslódáil agus sihí séisteach rééis séisteach sa bhilteáin an sin ar de riomhre. Agus be díorchan ru tar an scálan an sin I bhfuirm doc an sin agat.
Reis go dtí mo chuid scéalta agus cihí tú gur scríb tú an scéal obair baile an dáta seo ag an am seo agus fannig sé sin sníad na scéaltar fa tá scrífa gomsa chunta seo go dtí seo. Sníad na príomhrudaí, slán inis.